ADSLB Laulara halakon Dit FC ho rezultadu 4-1 iha jogu Primeira Divizaun Liga Futeból Timor-Leste, LFTL. Jogu Primeira Divizaun ba jogu daruak entre ADSLB Laulara kontra Dit FC hala'o iha Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira semana ne'e. Iha jogu primeira parte, ekipa rua lansa atake ba malu, ho ritmu jogu ne'ebé hanesan, hodi buka oportunidade atu marka golu ba rede ida-idak. ADSLB Laulara konsege rekolla golu tolu iha primeira parte, golu rua hatama husi Alexandre Kefi iha minutu 6 no minutu ikus. Entretantu, golu segundu lidera husi Jeremias Batista iha minutu 7. Tama ba jogu segunda parte, ekipa rua halo mudansa ba tékniku jogu no lansa atake ba malu. Maibé ADSLB Laulara nafatin marka tan golu ida iha minutu 85 husi jogadór Jeremias Batista. Tama ba minutu 87, Dit FC mós susesu fura rede husi makikit Laulara, husi jogadór José Almeida ho númeru kamizola 7. Rezultadu refere halo ekipa na'in-rua manas liután hodi lansa atake ba malu, maibé ADSLB Laulara nafatin mantein jogu ne'e to'o jogu ne'e remata. Rezultadu ne'e lori ADSLB Laulara lidera provizóriu segunda klasifikasaun ho pontu 4. Jogu tuirmai, ADSLB Laulara sei kontra Karketu Dili FC, enkuantu Dit FC sei kontra Assalam FC. Reportajen Justino de Araújo, Antonius Malai, Televizaun Timor Post.